баран буоллаҕына бу 39 сыллаахха тохсунньу 10 күнүгэр ол аата били тохсунньутааҕы мунньахха олох бороосто чуоккай буолар эбит Владимир Владимирович. Аха. Бэл ол Аха. Тохсунньуга уонна балаҕан ыйыгар. Вернее, атырдьах ыйыгар. Бу буоллаҕына Семен Матвеевич Гаврилов диэн оччотооҕу кэмҥэ Хунтаар оройуон райкомун секретаря Хахаас СССР Верховнай Советын депутата киһи. Виктория Витальевналаах аймахтара. Аха, Федотовалар. Аха. Так, ол киһи буоллаҕына дьэ оттон манна били хаамай бастакы сирэй буоллаҕа дии. Кэлимсэ үөрэхтээһин иһин диэн. Кэлимсэ үөрэхтээһин диэн били үөрэҕэ суох дьоннору үөрэтии. А, ликбез. Бу Хунтаар оройуонун хаартыската Кэппэндээйи музейыгар баар. 37 сыллааҕы диэн бу манна буоллаҕына первая школаҕа ырыа учууталынан үлэлиир Апанасий Викторович Ипсеев хос эһэтэ олорор. Эһэтэ, эһэтэ Афанасий Викторович эһэтэ прямо Ыстаханович туох даҕаны үрдээх киһи эбит. Так, онтон Семен Матвеевич Гавриловпыт болорор. Мин бу хаартысканы наар бил отутус сыллардааҕы эр дьон символларын курдук көрөбүн. Наһаа үчүгэйдэр бары хайдах эрэ атын баҕайы сирэйдээхтэр, сирэйдэрин оҥоһуута олох атын уонна көрүүлэрэ-истиилэрэ олох атын. Дьэ бу киһи туоҕуттан саҕаламмыт. Онтон ото дуоһунастаах дьоннор суруйаллар буоллаҕа дьыбыт да үөрэхтээһин туһунан районо сэбиэдиссэйдэрэ, районо инспиэктэрдэрэ суруйаллар эбит. Так икки суруйбут киһинэн буолар эбит Анисимов Макар Григорьевич диэн. Бу Бүлүүчээн киһитэ Москваҕа үөрэммит. Туох даҕаны учуутал кэмҥэ били халлаан үөрэхтээх диэбит курдук. Онтон буоллаҕына Москваны Москваҕа үөрэммит киһи быһыытынан үөрэх министиэристибэтигэр Дьокуускайга кэлэн үлэлээбит. Уонна манна кэлэн Хонтаар оройуонун сэбиэдиссэйинэн буолбутун. Аан бастаан кэлэн баран бу книга приказов бааллар учуутал кэмҥэ олору аахпытым онно аан бастаан кэлэн баран туох баар оройуону бүтүннүүтүн кэрийбит. Ол анараа да өттүн, бу да өттүн хастыы да хонуктаах командировкаҕа сылдьыбыт эбит. Кини эмиэ бу кэлимсэ үөрэхтээх буолар иһин диэн ыстатыйата холобур. Так, онтон бу арыый эрдэ тахсыбыт кинигэ улахан дьон ааҕар кинигэтэ диэн. Эмиэ били улахан дьоннору үөрэтэргэ анаан таһаарбыттар. Москва тахсыбыт 1926 сыллаахха бу Москуба диэн суруктаах уонна бу кинигэни таһаарааччы дьон ааптардарыттан биирдэстэрэ биһиги биир дойдулаахпыт Күндэ. Күндэ таһаарбыт кинигэтэ бу олох били оригинала Георгий Кардашевскай кыыһа аҕатын библиотекатыттан биэрбитэ. Олай укуум баай балаһаҥаар. Кылыс, сытыы кылыс диэн анонимнай псевдонимнаах. Манна буоллаҕына бу олорор дьон Селляков Василий Иванович ити билиҥҥи Һэллээхэптэр хос-хос эһэлэрэ уонна кини кэргэнэ Максимова ой аата түһэн хаалла аха болороллор бу кинилэр дьэ били хайдах арахсаһыспыттарын туһунан суруйбуттар тоҕо арахсаһыспыттарый тоҕо диэтэххэ дьахтар били дьиэтин кыайан көрбөккө учуутал буоллаҕа дии буолбат да кэргэнэ буолла оройуоҥҥа эппиэттээх үлэһитэ ону иккиэн күнү туһуохтар ону дьэ уурайабын диэбит чүөчүлэбиттэн дьиэбин кыайан көрбөппүн диэн онтон манна били Александра Виссарионовна баар дии ити Туллукчааҥҥа аха ол кэлэһэртаана кини эһэтэ буоллаҕа дии ыйыппытым тоҕо маннык таххыбыта буолуой диибин ону оказывается ол ыраах баай олорбуттар эбит Леня уһугар ону Иккиэн үлэлэригэр барбыттарын кэннэ ханнык эрэ кыра оҕолоро дьиэтиттэн таххан үлүйэн хаалбыт эбит. Ол иһин били трагедияланан дьэ арахсаатаабыттар, ону бу фельетон автора буоллаҕына дьэ бу учуутал тиийбэтигэр учууталы ууратан кэбиһэр дьэ хайдах буолуой диэн хоруйбут. Аһаа ити били личнэй олоҕо да тугу да туохтаах. Онтон бу Баһылай Иванович барахсан сэриигэ баран өлөр, көмүллүбүт сирэ биллэр, Кэргэнэ онтон сотору оҕустаҕын биэһин сылларга эмиэ учууталлыы сылдьан өлөр. Дальше Бүөтүр Сидорович Сидоров эмиэ суруйбут ыстатыйалардаах эбит. Мин миигин история үөрэппит учууталым. Ага, первая школа үлэлээбитэ Петров Петр Сидорович. Так, дальше учууталлар районнааҕы совещаниелара дии-дии просто бу атырдьах ыйынааҕы районнааҕы совещаниелар били хахатытыыгын төһө даҕаны били. якутизация эҥин диэн буоллар инник туохтаабаттар эбит. Уонна биир аһара эһэргээбитим диэн литературнай страница баар эбит. Ону бу били урукку алпаабытынан иҥин барытын суруйаллар эбит, онуттан иһин ааҕан көрдөххө да интэриэһинэй буоллулар да. Так, итинник дом биир сыллааҕы Сталин уола эдэр натуралист Петя Николаевич. Дьэ ол Петя Николаевпыт кып-кырасыабай уол болорор. Оҕо Хей оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ 1941 сыллаахха Саха сириттэн аан бастакынан ВДНХ-ҕа быыстапкаҕа кыттар чиэскэ тиксибит. Борис Николаевич Андреев Хейяҕа учууталлаабыт, ол үөрэнээччитэбит, дьэ били айылҕаны кэтээн көрөн, кыыллары көтөрдөрү кэтээн көрөн уонна 41 сыл сайыныгар дьэ били Ленскэй диэки айаннаан тиийбиттэр. Онтон Дьокуускайга тиийэллэригэр уже туох буоларый? Аха, сэрии буолар, иннинэн ол куораттан төннөн кэлээхтээбиттэр. Бэрэбиэркэлиир киһи баар эбит. Ону бу сэрии сылларыгар буоллаҕына, 43 сылга дылы быһыылаах Надежда Гавриловна Федотова диэн бу. Ой, Надежда Федотовна Гаврилова, били Семен Матвеевич Гаврилов кэргэнэ, учуутал, Бу дэлби ыалдьыһыйдан дьүкээрэн баран түспүт быһыылаах. Ити Хунтаар оскуолатын учуутала Атааго хаартыскаҕа көрдөххө, ынырык кырасаабысса дьахтар олорор бу. Кини ол били барытын бэрэбиэркэлиир эбит. Корректор буоларын дуу, политический көрөрө буолуо да. Вот учуутал аһара көрбөтө буолуо. Онтон сэрии сыллаардааҕы редактор Николай Николаевич Клара быйылгы арыйыым диэххэ дуу, быйыл хаас ким Аркадий Егорович били хаһыакка сэрии сылларындааҕы редактор диэн таһаарбыта Кларов туһунан. Ол, ол кыыһа Өлүөхүмэҕэ баар эбит уонна буоллаҕына аҕатын хаартыскаларын батсаапка ыыппыт этэ. Бүлүү педучилищетыгар түспүт хаартыскаларын ким билэрий диэн ону телефонун суруйбут этэ. Ону били тахха сылдьаммын кэпсэппитим, куоракка сылдьаммын ыамыйыгар уонна Сергеевай буомугар ол хаартыскаҕа түспүт дьоннор ааттара барыта баар этэ. Ону ыыппытым, ону дэлби ыыппыт, үөрбүтэ уонна аҕам туһунан кинигэ бэлэмнии сылдьабын диэн баран бу күһүн бирээмэ бу хап-халыҥ кинигэни сыалайып кини ыыппыт этэ. Биирин миэхэ, биирин буоллаҕына музейга диэн ааттаан бу Хунтаар Кларов Николай Николаевич. Бу Тойбохой киһитэ Бүлүү педучилищетыгар үөрэммит, төтөһүрдээх талааннаах, үрдээх үчүгэй үөрэхтээх киһибит, оннуттан эмиэ хөтөл буолан өлбүт быһыылааҕа эрии кэмигэр. Онтон кини табаарыһа бу табаарыстарын кытта турара көстөр, бу хаартыска эмиэ быйыл ити көстөн кэлбитэ, ити Кларов кыаһыыппыта, Кларовпыт болорор. Бу буоллаҕына Николай Иванович Иванов 41 42 сылларга Сунтаар районотун сэбиэдиссэйэ, эмиэ Бүлүүчээн Наахаратын киһитэ, бу буоллаҕына Усов Дмитрий Дмитриевич. Биэс бырааттыы Усовтар сэриигэ баран кыттыбыттар, онтон бу Дмитрий Дмитриевич төннүбэтэх. Онтон Николай Иванович буоллаҕына 42 сыллаахха били элбэх хоой киһини сэриигэ ыытарга бирикээс таһааран баран аҕыйах хонон баран бэйэтэ бэйэтигэр бирикээс таһаарына Сэриигэ барарбынан ыҥырыллыбыппынан сибээстээн үлэбиттэн уурайабын диир уонна сэриигэ барар. Баран иһэннэр хаартыскаҕа түспүттэр. Жирков Трофим Николаевич олорор Татьяна Ивановна паапата. Бу Подрясов туу үчүгэйдик ити аатын чуолкай билбэппин Бүлүүчээн киһи толорор. Бу Попов Афанасий Николаевич диэн Били хоро Элгээйи Попов Афанасий Афанасьевич баайдыбыт да Эй музейга тутар диэки олорбуттара. Ол аҕалара хоро киһитэ. Дьэ бу Николай Иванович олорор. Бу түөт буоланнар түспүттэр уонна үс киһи тэһэрииттэн төннөн кэлбит. Ити биһиги барахсаммыт Николай Ивановичпыт төннөн кэлбэтэ. Ханна даҕаны өлбүтэ биллибэт. Ильмень диэки олус. Так, онтон сэрии бүтэһигин диэки элбэх ыстатыйалары суруйбут районо инспектора Семен Васильевич Ларионов. Лидия Семеновна Ларионова аҕата. Бирээмэ сүрдээх кып-кырасыабай Мэҥэ диэкиттэн тиийэн кэлэн бу манна үлэлээбит, районоҕа инспектордээбит уонна били сэрииттэн хаалбыт тулаайах оҕолору, аҕата суох хаалбыт оҕолору били интернет. тэрийэн олор тыыннаах хаалалларыгар аһара улахан өҥөлөөх диэн дьоннор кэпсииллэр эбит. Онтон ити Николай Иванович кэнниттэн сэрии сылларыгар районной лицейинэн Елизавета Ивановна Томская үлэлээбитэ. Дьахтар киһиэхэ Үрдээх ыарахан үгэһэр бу районо сэбиэдиссэйэ диэн оскуола ахсаанын аҕыйаппатах, үөрэнээччи ахсаанын аҕыйаппатах, интернет бөҕөнү тэрийтэрбит, инньэ гынан аара үчүгэйдик үлэлээбит, бэйэтин аара үчүгэйдик көрдөрбүт. Бу Елизавета Ивановна Томская ыһыылара эмиэ олус элбэхтэр. Уонна оттон бүтэһигинэн этиэхпин баҕарбытым, бу сэрии сыллардааҕы хаһыакка, холобур, 45 сыллааҕы Сталин суола Наһаа элбэхтик Николай Сергеев хоһоонноро тахсыбыттар эбит. Аһа, бу Һунтаартар фроҥҥа ефрейтор Николаев Сергеев бинтиэпкэбэр диэн. Тэһитинник Баҕар мин уолдьаҕа таптаран, сүрэҕим тэбэрэ уурайа, сып-сылаас тымырым тымныйан, мин санаам уоттара умуллуо. Билбэккэ сытыаҕым күн уота, күлүмнүү күндээрэ тыгарын, айдааннаах кыргыһыы буруота ардыгар киһини сабарын, дьон-норуот иннигэр охтоммун кэнэҕэс кэриэһин ааттанар. Эрииттэн төннөн кэлээхтээбэтэҕэ, кэлбэтэҕэ, кэлбэтэҕэ, баарын өлбүтэ, Костромаҕа көмүллэ сытар. Ону бу ахсынньыга ровно 100 сааһын туолар, төрөөбүтэ 100 сыла буолар. Ону Катехизис диэн таҥара үөрэҕин били кылгатан суруйбуттар. Бу воскрес церковнай школаларга анаммыт кинигэ, итэҕэли билэр дьоҥҥо анаммыт кинигэ. Аан бастакы нууччалыыттан сахалыы тылбааһа 1819 сыллаахха таххабыт. Дмитрий Амма буолбут. Ол иннигэр 1819 сыллаахха уонна тылбаастаабыт киһинэн эмиэ биир дойдулаахпыт Һунтаар бастакы аҕабытын Василий Егорович Попов һиэнэ Георгий Яковлевич Попов буолар. Кини Өлүөхүмэҕэ аҕабыыттыы сылдьан бу тылбаастаан таһаарбыт. Туох баар учуонайдар бары бу кинигэни сахалыы тахсыбыт бастакы кинигэ диэн ааттыыллар. Барыта дьэ таһалапаабыт иҥин суох буоллаҕына бу ону сүсүгэр иҥин дии-дии аҕыттан бисиги иҥин дии-дии тэһитинник билим. Аһаа, ону буоллаҕына ити улуус быйыл бу маны бу хаманнык репринтнай Үчүгэй репринканан таһаарбыттара үһү. Оннук репринтнай издание гынан таһаарар быйыл били хахалы хахатылабат туһуннар ууругар таһаарыахтаах. Лена бүгүн наһаа выставканы олус интэриэһинэй биһиги бэлэхпитин биллибит. Махтанан тураммыт бу үбүлүөйдээх ылбытыгар биһиги общественный корреспондент быһыытынан опсанан бу историческай хайысхалаах статьялары олус үчүгэйдик биһиэхэ таһааран наар Аны махтанан турабыт, бу махтал сурукпутун туттарабыт. Махтал. Махтал. Махтал.